Bagamba bahandiika baleeta ebintu by'abantu babiri abazaire. Ab'okuhayo okwetomboitwa kwabo n'obu babaire bari omu nkiiko n'abeebembezi baabo omu nkiiko ezitebeekanisiibwe ekitongore ekitari kya gavumenti ekya KANCA. Chairman LC five niwe aine bajeti kandi na chairman LC three agira bajeti. MP tagira bajeti na kansala tagira bajeti. Kwihaho bo batwara ebihanuuro byanyu nambere bakwikara. Enkiiko ezi zibaire omu gomborora ya Kicwamba omu disiturikiti ya Kabarole hamwe n'omu gomborora ya Kibiito omu disiturikiti ya Bunyangabu kandi zitebeekanisiibwe n'ekigyendererwa eky'okurundaana abantu ba buriijo hamwe n'abeebembezi baabo okugaaniira aha birikubaganzya. Itwe amaizi bakashwa gabata aha rubaju ahabw'okuba amaizi agu turikunywa nigaija ekiro kimwe gabura ebiro bitaano. Emihanda yaitu enkura yaayo ku harikuba akajura engyenda etushobera. Itwe nka Bunyangabu rundi Bunyangabu disiturikiti omuruka gwaitu gwa Kabale abebembezi murihweya. Nyowe naba ningamba ngu nyenkya obu haraba hariho obwire bw'okukoma naba ninsaba abebembezi nikwo n'entebe ziri waasi mureke kwija bareke kwija kandi ninsaba abataka baitu ba Kabale mwesaringe omuntu owaraitaka hanu busaho kwija. Obu mwagambira abakazi baruga ha kanyuma baagya ha irembo, baahingura mu zigati, baagendera kimu mu mihanda. Hati abasaija tibakyabaza. Abasaija mu maka omu nibateerwa. Abasaija mu maka omu nibaraara beemeriire habw'abakazi, oramugambaho barakutwara ha poliisi ebyawe bibi. Omu nkiiko ezi, Pooriisi etungirwe akakumu ahabw'okushaba sente abantu okugira ngu babone kubaha obuheereza. Hariho obu orikushanga omuntu bamukwatsire rundi owaamutsibisa aine esente, oza kweshanga kuriya yaahika akateekaho ekintu kidogo, akateekaho aha meeza hariya, oshanga omuntu otaine mushango mpaka bamugumyayo mpaka aguza n'ebye. Kandi Human Rights omu ihanga hoona nimukimanyira kimwe, ofiisi zanyu nizikimanyira kimwe ngu abapoliisi police bond bazitunda. Baitu abakusanga ngu omuntu wa buri kiro taine ekirikumuyamba, taine kiyambibwa kandi abantu abaingi tibari informed, nosanga ngu abantu nibanyigirizibwa mu muringo gutari gumwe na gumwe. Magezi Jack Kicucuri, ori mukuru w'entebe ya kashatu ahabw'egomborora ya Kicwamba omu disiturikiti ya Kabarole, ahamiize abantu ku beehaireyo nk'abeebembezi okukora aha bizibu ebirikubaruma. Ebinu ebi nabaza ngondize kwiha ebintu ebi yabaza, abantu banu tubamanyiire kandi na sente tuzibaha buri kiro mukuru kandi tulengaho nogu nopinga nomba MP nabandi mugume obu ndaba nimbiha bisuba sente zinu baitunga tuba nabo. Amakuru aga gashakwa Jonan Tusingwire.